mano hidup ni, oi. Kredit HP. Cak dak sanggup itu mayar. Barulah 2 bulan HP ni. Ayam sudah tejual. Anu, kalu aku nak lunas, kalu pacak motor jual. Nah, Beri. Pinjam duit di Beri tu lah. Kalu Beri ado duit, Beri. Oi. Dari mano? Ini kan dari bala ni. Ini hapus. Duit dak katik, kreditan HP. Bulan ini nak dibayar lah. Kalu ado duit, pinjam mau ni, Jok. HP nah. Dak dibayar, keno tarik, Jok. Bagus. Baru 2 bulan lah tejual ayam duo ikok. Motor baru. Motor baru. Iyo. Banyak tu orang yang ready motor baru, Jok. Ai, boleh baru. Kau bulan. Bulan. Dibayar. Ya Allah. Ayam bos aku belum tempat. Eh, Bang. Ya Allah. Bang. Oh, Bang. Minjem duit ya? Berasa. Lumayan waktu, no? Neng bawa. Emang bayar per bulan? 530, Bang. Anu, pening malah aku. Sudah balik, Bang. Eh, Bang, emang aku, Bang. Sama cak itu. Eh, jalan, Bang. Dekat rumah aku lah. Eh, Bang. Rumah, Bang. Tapi dak berani ke, Bang. Tekan aku ni. Oh, sudah, dak apo-apo. Emang kau tak kalau mu kan? Agak aku langsung. Ada yang aku ini. Tekan aku lah. Ayo dulu, ayo dulu. Ayo, sambutan. Assalamualaikum. Ayo, Pak. Masuk, masuk, masuk. Iya. Pak. Ini, Pak, ya. Aku kan kredit HP dengan kamu. Nah, baru 2 bulan kan. Aku ni cak mano lah. Sekarang ni nak aku balik ke HP tu. Dak sanggup lagi, Pak, aku nak mayar. Oh, nak balik HP. Bukan cak itu, Dek. Kan HP tu kan kau kredit sama aku. Nah, terus kalau sudah HP di kau, dak pacak lagi dibalikin. Soalnyo wong lah pucuk yang ngambeknyo kan, bayarnyo kan. Kalau kamu dak galak bayar, galak kamu rumah kamu dateng-dateng wong besak-besak badan ke aku ni kan. Nah, jadi yo dak pacak, bukannyo ini dak pacak, dak pacak nolong aku. Jadi cak mano, Pak, kalu cak itu, Pak? Yo, kalu aku jujuran, Pak, dak sanggup daripada gek aku dak terbayar kan HP ni kan. Lemak lah aku ngomong baik-baik samo kamu. Yang 2 bulan kemaren tu dak apo-apo, maksud aku cak aku ni cak nyewo be cak itu nah, Pak. Oh, dak pacak nian, Dek. Bukan dak nolong, dak pacak nian. Kalu HP lah dibeli wong tu, dak pacak lagi tu namonyo second. Kami di sini dak jual barang second. Eh? Bukan dak nolong aku. Itu, eh. Iyo. Iyo, jadi nak cak mano napa? Dak pacak lagi, Dek. Jalan sikok-sikok je lemak kamu jual. Apo-apo kredit. Yo, dak pacak, dak pacak nian. Cak mano jadi? Sudah, dak pacak. Balik. Sudah, balik. Balik, balik, eh. Balik, man. Gaya cak keno-kenoan, cak Hotman Paris tu jugo tadi. Yo, cak mano nah, mamang itu dak boleh. Mamang itu dak boleh, cak mano? Oh, ngokok, ngokok dak kau? Ngapo nggak beli rokok? Kau bapak tadi, ku mek, pawak le tu.